Jadi kan ngorok ini sebenarnya permasalahan yang terjadi pada banyak banget orang. Boleh nggak sih dokter nih kasih tahu sebenarnya apa sih penyebab orang tuh bisa ngorok dulu deh? Rata-rata di negara-negara Asia tuh sekitar hampir 20%. Di Indonesia itu sekitar 18,9%. Di negara-negara Asia tuh tinggi. Yang membedakan apa? Ternyata struktur rahang, leher kita kan pendek ya. Kemudian rahangnya sempit sehingga kurus ngorok tuh banyak. Oh, jadi nggak harus Nggak yang harus gemuk. yang gemuk. Bukan masalah gemuk. Kegemukan untuk orang kita memang memperburuk. Tapi nomor satu ya struktur saluran nafas atasnya nih.